Riolo engka diaseng mappakkue lawi sebelum datangnya agama. Ya, yasengnge mappakkue lawi secara adat. Ya, iyaro anak-anak e sibawa indo'na selama 40 hari ku dicemme, dicemme dengan rempah-rempah, daun-daun, wangi-wangian ataupun bunga-bunga. Tetapi narekko nadapini 41 hari, ipammulani cemme uwe lawi, iyaro yaseng mappakkue lawi. Begitu agama datang, maka istilah itu berubah menjadi akikah. Akikah itu hukumnya sunnah muakkadah. Sunnah muakkadah limit menuju wajib, hampir diwajibkan bagi mereka yang mampu dan punya kesempatan. Muncul pertanyaan, "Ustadz, berapa hari pasca kelahiran anak-anak diakikah?" Ulama berpendapat 7 hari setelah kelahiran dipakkulawini anakta. Engka si mapprotes, "Ustadz, magana gatti?" Dena magatti, nulle iko malelle. Sama yang berbahagia. Sisenna itania makkeda, "Siagampulang metto mattampu benemu?" Makkeda, "Lebbi-lebbi ba patampuleng, Pak Ustadz." Bibi aga tu? Jamaah yang berbahagia. Nah, rata-rata kan 9 bulan 10 hari. Jadi pantas metto makkeda ko magatti ladde. Pak, iko benemu talliwa ekspres mattampu. Lebbi-lebbi ba patampuleng. Jamaah yang berbahagia. Ya, bibi unggul. Nah, jauh bisi 18. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ustadz, magana ko depa ga duita hari ke-7, hari ke-14?" Maga depa ga duita hari ke-14, hari ke-21. Maga ko depa ga duita, ya aja nemu ita tanggala. Cau ustaz si mappebali. Seumur hidup, kata ulama, gangka tota kulino wedding mupi diakikah. Dasarnya apa? Karena hanya ada istilah akikah kehidupan, tidak ada istilah akikah kematian. Jadi namo lato-latoki, namo nenek-nenekki, narekko depa napuraki biasa dipakkulawi wettu tanana, kujaji matu subu eppomu, baja assamakko dipakkulawi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena pettajama contoh, lotoka pak genne be kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Alhamdulillah. Selessureng massumpung lolo pedengkaki hadere maddeppungeng, mattampa barakka, manginri pammase, maddarari ininnawa. Mamuare asani-asanna barakka peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malam ini, natalle mallebbang massanra massama degaga massangadi. Nasalewangeng to mapparentata, nataratte pabbanuae, nasiruju-rujukeng to massisompung lolo, nasipakario-rio anana'e cinampe manre tello manu. Nattuju laleng kallolo campengngana jeppe'e, natabakka parakkusenna ana dara campedda'na Tanete Riattang Barat. Amin. Tabe iyaro engka benena aja namo akkami. Kallolomi sibawa duda magello makkami supaya magatti matu terdaftar aserna di KUA minimal akhir tahun 2022. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, peringatan adalah nostalgia di masa lampau, resonansi di masa silam. Engkangenna peringatan, pak takkalupaki. Coba degaga takkalupa, mattentu degaga diaseng peringatan, pak talinge manemmukki. Nasaba tau tokki mammaulu, tentu iro nacarita paccaramae adalah ampena nabitta. Naikia mungkin panitia melihat di keseharian kita, mega mupa makurang ajara, nallupesi ampe kedona nabitta, maka malam ini diadakan lagi peringatan supaya madeceng siparengeratta yang bertujuan nantinya supaya kita kembali mengamalkan segala apa yang dicontohkan oleh Rasul kepada kita, karena tabe bukan sunnah Nabi yang harus kita ikuti, melainkan sunnah Rasul. Ikuti yang pantas, yang tidak pantas jangan kita ikuti. Yang mana yang tidak pantas, wareki contoh. Nabitta ko massempajang berejama'i, selamanya imam. de nengka nancaji makmum. Jadi ko loki pigau manengngi napigau ro Nabi Muhammad, ko loki lecce yolo maneng mancaji imang, iga nalo mancaji makmum. Jadi makanya bukan sunnah Nabi yang kita ikuti, melainkan sunnah Rasul. Contoh yang kedua, Nabitta jokka massiara kubburu, pura pitu massempajang tengnga benni, macawe subuh, najokka di Baqi massiara kubburu, nacilalena jokka. Ko engka lo pigau to iyaro, coba-cobani. Tengnga benni loka konro pemakamangnge, cialeta wenni Juma, bosi-bosi mate lampu, baru-baru engka pura gantung diri koro. Lo seddi tai, gangka tega bateta makkace sunnah Nabi. Jadi tania metto sunnah Nabi akkaceri, melainkan sunnah Rasul. Ikuti yang pantas, yang tidak pantas jangan kita ikuti. Nah, salawat serta taslim mari kita sama-sama curahkan kepada junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi. Allahumma salli ala Muhammad. Jamaah peringatan yang berbahagia, siapakah itu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Pa engka tau makkeda, buat apa diadakan peringatan Maulid? Bukankah Nabi Muhammad pada-pada mungkin naseng manusia biasa? Tempopa mabbicara. Tennia to Bone bangsana iyaro. Pakku to Bone makessing na alusu batena mabbicara, makkeda ada. Pajjakki engka to Bone, de nissengngi bettuanna isengnge Bone. Wettunna pengukuhan KKMB di Kolaka Utara, Provinsi Sulawesi Tenggara, sibawaka Pak Bupati bersama rombongan dan engka to ambo nai, jamaah berbahagia. Di situ saya didaulat memberikan kisah tentang kilas balik apa itu Bone. Jadi Bone, menurut guru saya, iya ko menre waena ku tasi'e di wirinna bajoe, kemudian nonnoi pemeng iro wae di pinggir laut, akan tertinggal gundukan pasir halus. Jadi kessi alusu maggoppo, iyaro riaseng Bone. Jadi bettuanna Bone makessing na alusu. Jadi ko engka to Bone, de na makessing, de to na alusu, mattentu tennia Bone asli, pasti palsunna. Jamaah yang berbahagia. Jadi ko meloki mita Bone asli, itani cama'ta, gellopa batena makkada ada. Wissenna denre makkada engki pata cama marennuka, makkadaka cinampeka ba matu maccerama. Jamaah yang berbahagia. Pa ku pata cama biasa kasi lopi maccerama, we tapi macawe ni wettue. Na ustaz e, makura wettunna, tapi ko ya sukkuruka. Jamaah yang berbahagia, de tosi ni malampe ceramata. Tetapi intinya pata cama denre narampekaki. Makkada, tare memang ni aseng anakta magello-gello. Ini. Kenapa Abdul Muttalib memberikan nama cucunya Muhammad? Na iro wettu depa gaga to missengi-sengi Muhammad. Depa gaga to pake disengi Muhammad. Sedangkan Abdul Muttalib, de nengka nengkalinga disengi Muhammad. Berarti depa gaga to pake Muhammad disandangkan pada diri seseorang. Magi pale Abdul Muttalib narengi aseng appona Muhammad suatu ketika. Iyaro Abdul Muttalib bersama tiga orang temannya yang bernama Sulaiman, Hulaila, Himron berangkat dari Mekah menuju ke Syam. Setiba di negeri Syam, siruntu'i pendetana Nasrani. Makkeda pendetae, "Min aina antum? Kalian dari mana?" Makkeda Abdul Muttalib sebagai kepala rombongan pada saat itu, "Kami berasal dari Mekah." Spontan iyaro pendetae makkeda, "Uyakini engka matu anana oroane jaji ko Mekah akan dilantik oleh Allah menjadi nabi dan rasulnya dan akan bernama Muhammad." Makkeda Abdul Muttalib, "Pekko carana misseng?" Mette iro pendetae makkeda, "Engka taruki ku kitta Injil Barnabas bab 39. Kurang lebih bunyinya, 'Wahai Tuhan yang kudus, tiada Tuhan selain Allah dan Muhammad adalah utusannya.'" Kukaro misseng dan meyakini engka matu nabi terakhir bernama Muhammad. Ternyata diusut punya usut, iyaro kitta Injil Barnabas sekarang berada di Ankara, Turki. Ditulis tangan menggunakan tinta emas, menggunakan bahasa Aramik. Ya, makkeda Abdul Muttalib, napeda maneng iro sibawanna tellu. Iya, ku lisuki matu ku Mekah, nigi-nigi lolongeng jolo anak atau eppo urane jenis kelaminnya, iyalangi aseng Muhammad. Kisenna lettu ko Mekah, ternyata yang pertama-tama mendapatkan cucu laki-laki adalah Abdul Muttalib. Maka spontan Abdul Muttalib memberikan nama cucunya Muhammad yang kita peringati kelahirannya malam ini. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. E Puang, baro laloi akkuburukeng rampe-rampe malebbina Nabikkeng, mompoe pole ri pammaseta nennia pappassalama'ta. اللهم صل وسلم وبارك عليه. E Puang, amase nennia passalamai Nabikkeng to nesserie pammase nennia asalamakeng. وبرز صلى الله عليه وسلم واضعا يديه على الأرض رافعا رأسه إلى السماء العليا. Aga narijajiang ritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, rigau engkana mattulekkengiwi dua limae ri tapperewe, napacongai ulunna menre ri langi'e. مومئا بذلك الرفع إلى سؤدده وعلاه. Sikira-kira mappaissengngi apangulungenna nennia tanrengenna. ومشيرا لرفعة قدره على سائر البرية. Enrengnge mattunju lir alongi-longinna pangka'na, naddiwawai iya manenna anu ripancajie. Ajani patterui. Paccappurenna nabawa ala jolo, pa macawe wettue. وأولم وأطعم وسماه محمدا وأكرم مثواه. Aga nabbaca doangenni nennia nattuanengettoni enrengnge nawarettoni aseng Muhammad. Kuettopa napakalebbi toni onrong-onronna. Iyanaro paccappurenna وبرز. Iyanaro melo yaccueri. Wettunna jaji Nabitta, yage ko lato'na, وأولم, yabbaca doangengngi. Yang kedua, وأطعم, yattuanangengngi. Mappanreki. Yang ketiga, وسماه, diwarettoni aseng. Ada sebuah artis dari Eropa yang menyatakan, "What is the name?" Apa sih arti sebuah nama? Tapi bagi kita yang beragama Islam, yang beriman, yakini nama itu adalah doa. Makanya Ibu Camat Denre, makkeda ko meloki marengi aseng anakta, yare memani aseng magello-gelloe supaya maccuei ampe-ampena. Ya, sekedar contoh, iya anakku tellu, ya, usapparang metto aseng magello-gelloe, loka pancaji pakkapala'i, ya, urenni aseng yang pertama Hafizah Qur'ani, penghafal Al-Quran. Alhamdulillah, sudah diwisuda hatmil Quran 30 juz. Dia menghafal Al-Quran 30 juz, 2 tahun, 11 bulan, 4 hari. Jamaah yang berbahagia. Makkunrai, nappi kelas seddi Alia. Anak kedua namanya Khairun Hafiz, penghafal yang baik. Kelas 5 SD, alhamdulillah sudah diuji oleh gurunya, mutqin 6 juz. Anak saya yang ketiga namanya Qaria Magista, masternya pembaca. Alhamdulillah, baru usia TK juga sudah hafal dan mutqin 6 juz. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makanya, ko meloki malangi aseng anakta, tarengi aseng magello-gelloe, sarekkoammengngi maccuei ampe-ampena. Nah, ada seorang pemuda yang sangat nakal. Cauni tomatoanna kasi pangajari, sampai-sampai dibawa ke Khalifah Ali bin Abi Thalib. "Wahai Ali, pangajarang seka kasi anakku, cappu carana, saya sudah kehabisan metode. Pekogi carana iyana supaya magello ampena." Makkeda Khalifah Ali, napangajari ro anana'e, misseng moga kewajibanna ana'e terhadap orang tuanya. Tettiu'e matanna ro anak muda. Sisenna pura dipangajari, nakkai ulunna kembali melontarkan pertanyaan kepada Khalifah Ali. "Ya Khalifah Ali, dari tadi saya diceramai kewajiban anak terhadap orang tuanya. Sekarang pertanyaan saya, apakah memang tidak ada kewajiban ayah orang tua kepada anaknya?" Makkeda Khalifah Ali, engka kewajibanna tomatoe jokka anakna. Yang pertama, dipaggurui baca akorang. Jamaah yang berbahagia. Makkedaro nak mudae, pekkogi carana loka napagguru, sedangkan alena de nisseng mangaji. Jamaah yang berbahagia. Yang kedua, kewajibanna tomatoa jokka anakna, isapparangi indo magello-gelloe na makessing. Ya, cantik, ya, kemudian inner beauty, ya, bettuanna magello to ampenya, magello to akhlaknya. Ya, makkeda iyaro anak muda, pekkogi carana di magello ampeku, na ambokku nasapparaka indo-indo passompa barahala. Pekkogi carana magello. Nah, pendidik yang paling utama dan terdepan dalam rumah tangga adalah seorang istri. Jamaah yang berbahagia, ya ku iya lo pakkapalai anakku marejjing, nasaba jaraka monro ko bolae. Tetapi ada istri yang setia tinggal di rumah menjaga harta apabila ada harta saya yang bisa dia jaga, dan tupoksi istri yang kedua adalah mendidik anak-anak suami. Jamaah yang berbahagia. Nah, yang ketiga, kewajibanna tomatoa jokka di anakna, nawerengngi aseng magello-gelloe. Iya, makkeda ro anak muda, "Pekkogi carana wedding magello ampeku?" Na iyatu asengnge maccoe ampe-ampe. Na iya ambo'ku narekka pattellareng Jo'lang. Iyaro Jo'lang bicara Ara', bicara Ogina katalimarang. Bahasa Indonesianya, bahasa ilmiahnya Oryctes rhinoceros, kumbang kelapa. Pekkogi carana magello ampeta, iya ko katalimarang asenna. Iyatu katalimarangnge degaga apanna, jamanna, sangadinna makkasola colli kaluku. Ku purana solangi colli kalukunna tauwe konro di Palakka, olloka di Tania Teratai Timur. Cappu matu colli kalukunna te masolang maneng di timur, lokkasi di barat. Ya, jadi pekkogi mi carana wedding magello ampena anakta, iya ko katalimarang metto asenna. Jamaah yang berbahagia. Jadi makanya, iya ko loki malangi aseng, ajana yalangi aseng, aseng artis. Pa iya mappagguru ka, biasa ku penerima siswa baru, uabsengi nana awesi kota-kota lilaku teppui. Jadi warengngi tugas, baja, mesti mupedakka na makkeda aga asenna bettuanna asemmu iye. Baja usinge'ni. Tani jolo tomatoatta, pappa baja, saya tagi, aga naseng tomatoatta bettuanna makkeda, mu ambo'ku puang de to nissengi. Napekkogi carana. Yarengngi aseng anakta pattellar, ya magello-gello supaya maccoi ampe-ampena. Nah, riolo engka diaseng mappakkue lawi sebelum datangnya agama. Ya, yasengnge mappakkue lawi secara adat. Ya, iyaro anak-anak e sibawa indo'na selama 40 hari ku dicemme, dicemme dengan rempah-rempah, daun-daun, wangi-wangian ataupun bunga-bunga. Tetapi narekko nadapini 41 hari, ipammulani cemme uwe lawi, iyaro yaseng mappakkue lawi. Begitu agama datang, maka istilah itu berubah menjadi akikah. Akikah itu hukumnya sunnah muakkadah. Sunnah muakkadah limit menuju wajib, hampir diwajibkan bagi mereka yang mampu dan punya kesempatan. Muncul pertanyaan, "Ustadz, berapa hari pasca kelahiran anak-anak diakikah?" Ulama berpendapat 7 hari setelah kelahiran dipakkulawini anakta. Engka si mapprotes, "Ustadz, magana gatti?" Dena magatti, nulle iko malelle. Jamaah yang berbahagia. Sisenna itania makkeda, "Siagampulang metto mattampu benemu," makkeda, "Lebbi-lebbi ba patampuleng, Pak Ustadz." Bibi aga tu? Jamaah yang berbahagia. Nah, rata-rata kan 9 bulan 10 hari. Jadi pantas metto makkeda ko magatti ladde. Pak, iko benemu talliwa ekspres mattampu. Lebbi-lebbi ba patampuleng. Jamaah yang berbahagia. Iya, bibi unggul, nacau bisi 18. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustadz, magana ko depa ga duita hari ke-7, hari ke-14. Maga depa ga duita hari ke-14, hari ke-21. Magana ko depa ga duita, ya aja nemu ita tanggala. Cau ustaz si mappebali. Seumur hidup, kata ulama, gangka tota kulino wedding mupi diakikah. Dasarnya apa? Karena hanya ada istilah akikah kehidupan, tidak ada istilah akikah kematian. Jadi namo lato-latoki, namo nenek-nenekki, narekko depa napuraki biasa dipakkulawi wettu tanana, kujaji matu subu eppomu, baja assamakko dipakkulawi. Tidak apa-apa, dena magaga. Ya, tapi iko lato aja tosi melo dipere-pere to, disompo-sompo. Napada kelong atau marhaban, jangan sampai maddenna isi bukutta. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, rukun kedua adalah tahallul. Tahallul tu kan digonci gemme'ne. Rukun pertama, purani anakta digirera bembe dua, yako makkunrai anakta ceddi mo bembe. Usia kambingnya adalah minimal 1 tahun. Bolehkah dipergunakan kambing betina untuk akikah? Jawabannya boleh, yang penting yakin kambing itu tidak dalam keadaan bunting. Maka lebih afdal narekko bembe lai dipake mappakkulawi. Karena sependek pengetahuan saya di Amali, iya makkampi bembe mato, de nengka uruntu cicemmua bembe lai mattampu. Jadi makanya magello ko bembe lai dipake mappakkulawi, saba ko komba, siapa tahu dia bunting, digere i bembe e, mate tampu'na di laleng dan belum bisa kita manfaatkan. Maga tosi ko sapi lo dipake, Pak Ustadz? Iya ko urane anakta siaga sapi, ceddi sapi. Iya ko makkunrai anakta sipolo ko sapi, de, ceddi mato sapi. Siaga umuru'na ro sapi, minimal 2 tahun. Makanya magello ladde narekko mappakulawiki bertepatan dengan hari raya kurban. Karena ulama berpendapat satu ekor sapi bisa dimanfaatkan oleh tiga orang untuk akikah dan empat orang lainnya untuk ibadah kurban. Cuma bedanya, yang untuk akikah dibagikan dagingnya dalam keadaan sudah dimasak, yang untuk ibadah kurban bagikan kepada orang yang butuh daging dalam keadaan mentah-mentah. Itu bedanya. Jamaah yang berbahagia. Rukun selanjutnya adalah tahallul, digoncingi gemme'na anak-ana'e. Yang menjadi persoalan, makkedani Pak Ustadz ko nagoncing gemme'na ana'ta, "A'udzu bikalimatillahi tammah min kulli syaitanin wa hammah wa ainin lammah." Wello allinrengeng ri Puang Allah Ta'ala iya ana'e dari tiga hal. Yang pertama, godaan setan yang terkutuk. Yang kedua, gigitan makhluk yang berbisa. Yang ketiga, pakkita matarengnge sarekkoammengngi aja nanre suppa-suppa. Digonci gemme'na ana'e, tetapi magelloe aja tapattama'i ko cebbo'na kaluku loloe. Nasaba itu kaluku loloe, tania to rukun akikah. Hanya sebagai tafaul, bicara ugina, sennu-sennuangeng harapan-harapan akan kebaikan. Tidak bertentangan dengan syariat. Pak dipakangke bakro, sarekkoammengngi anak-ana'e matu ko marajai, napusipa-sipa'na kalukue. Na aja napusipai sipa'na pakkempena kalukue. Jamaah yang berbahagia. Magi kalukue lambang pramuka, tunas kelapa, praja muda karana. Mappamula ure'na, lettu colli'na kalukue, yakkegunang maneng. Dengan harapan, yero matu anak-anak ko marajai, napusipa-sipa'na kalukue, segala skill, potensi yang dia miliki juga dapat dimanfaatkan oleh orang lain dengan prinsip anytime already standby. Jamaah yang berbahagia. Nah, selanjutnya Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro gemme pura digoncing denre, diagai, de dipattama ku cebbo'na kalukue. Diagi pale Pak Ustadz, bawa ke toko penjual emas. Minta ditimbangkan. Pasitaneka ka ulaweng iye gemme'e. Manengka gemme mutiwi, na de welli gemme, ulaweng mi kolli, kasih tahu. Makkada pura ka mengkalinga ceramah, acara peringatan Maulid. Ternyata itu rambut Pak Haji, de diteppangi ku cebbo'na kalukue, tetapi dipasittane ulaweng. Kuna timbangan ero gemme'e, napasittane ulaweng, oh ternyata beratnya cuma 1 gram. Tanai pabbelu ulawengnge, siaga ngare ellinna ulawengnge untuk hari ini per gramnya. Ko makkeda pabbeluna, harga emas untuk hari ini 1 gramnya seharga 1 juta rupiah. Sekembali dari toko emas, ambil dompetnya, buka laci lemari, ambil uang 1 juta, bawa ke panti asuhan, bawa ke fakir miskin. Itu yang dimaksud dengan akikah. Mappakku matoki garo biasa idi. Waktu tadi pakkulawi. Iya ku de, appakkulawi maneki pemeng. Takkala kangka. Ni iya apa baca barasanji. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tabe, Nabitta yakkacueri di, Nabitta itu syadidal haya'i wa tawadu'i. Nabitta matanre siri, mappakatuna ale. De nappakasiri-siri, de to napare-are. Iya, yasengnge pare-are mappakasiri-siri. Pole ka mammaulu ko Sidrap, luar biasa, lebih 100 pohon telur napattama panitia. Lah, ku masiji. Tapi apa yang terjadi? Mappakasiri-siri anak-anak sesa kurno, lollong ambo'na aga. Napaka makkeda, demikian, oh demikian, mana tello natikke-tikkengi. Namu iya de to gata waku. Jamaah yang mappakasiri-sirina. Idi matu to Bone je memang biasiri. Jangan sampai matikkengi male de gata wanu ustaz e, nacarita ko tu baja. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aro, de tette siaga ni we. Tapi napidakka denre panitia makkeda taro mete ta ustaz. Makkeda ka, iyaro gunana iya dakangi mauli maghrib isya, pakuttamani isya langsung dipappesau. Iya, jamaah yang berbahagia. Minta tolong panitia, iya kucauni matu takodena. Iya, Pak, de baca ceramaku. Ta 2 jangku ya maca. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tabe, Nabitta mappakatuna ale. Jangankan Nabi Muhammad, dibawa-bawanya Nabi Muhammad khalifah setingkat gubernur sekarang ini. Biasa wettunna pemilihan, menjelang pemilihan gubernur, tellu calon gubernur biasa kasi runtuk dalam satu event. Tapi tania le mundaka, kebetulan bertemu dalam satu acara. Jadi upidanni makkadaka, tabe Puang, nigi-nigi matu puwere mancaji gubernur, tapusipa lalo sipa'na Salman Al-Farisi, seorang khalifah yang sangat merendahkan diri. Iyaro Salman Al-Farisi magai magello ladde ampena. Pura massempajang subuh, lokka jokke-jokke ele, depa napake pakeang dinesna. Tiba-tiba engka maneng raya'na makkunrai pole mabbalanca ladde ko pasae. De nulle wicca karanjinna nataro tane. Nataro ega balancana. Nita gubernur urane, nagora-gora gubernur e, nasuro mabbicara karanjeng. "Pak, Pak, Pak, wicanga lalo ka jolo karanjeng ku tama bolaku." Gubernur nasuro mabbicara karanjeng. Idi kunyeng kaga suro patallura mabbicara panteng, degaga. Apalagi patta camat. Oh, jamaah yang berbahagia. Iyaro riolo gubernur nasuro tauwe mabbicara panteng. Wicanga ka nase karanjeng ku tama bolaku. Gubernur merendahkan diri. Dena macai. Nawicanga tongeng kasi karanjengna rayakna mettama bolana. Losi medde Pak Gubernur, depa nisseng makkeda gubernur nasuro. "Pak, Pak, jasana mulisu, taja jolo gajimmu, dui beccu si narengi gubernur." Na iya ku calon gubernur sibawa ka, tanya dui beccu narekki, dolar, jamaah yang berbahagia. Tabe, makkeda Pak Gubernur, aja nawale pura kutarima, upalisuaki pemedi, siapa tau engka kebutuhatta, tapake mabbalanca. Dena metta engka tongenna acara peringatan. Iyaro makkunrai madacco e, mele engka, matiwi doko, pa siapa tau dega male tello tawata ku masiji e. Iya, napirang alena doko. Manoko matteru-teru. Igo te mappattaja kasi, depa neng, dipammula acara, denre pa tongka, makkeda panitia e, gubernur e mappattajeng. Neka ladde acarana. Oh, manoko, manoko. Sisenna dena metta manokona, engka tongenni Pak Gubernur, lesso pole senna untai. Makkeda panitia, "Ibu, pajini macai tettonni, jemputni gubernur e, engka tongenni ditajengi." Sisenna tettong, nagalusu matanna, napattuju pakkitanna kepada orang yang turun dari unta, naprotes panitia e. Makkeda, "Iga muaseng inro saliweng, yenro muaseng gubernur?" Tanya gubernur iro, "Pabbicara karanjekku nasiro, pokokna manessa, de wallu pole patappana, ya wegaro biasa wicangka karanjekku." Makkeda panitia, "We, tempong amanenna." Demi tapenjumpu diolo engkani horma, engkani roko melo namuliakan. Iyaro gubernurta, iya tero Khalifata Salman Al Farisi asenna. Mappahang, gellopa tu ampena gubernur e. Nulle-ullena wiccaga ka karanjekku kasi. Matanro, wallahi demi Allah. Mappamuli esso, dena ko melo suroi padakku rupa tau, narekko ulle mottiwi. Aro? Pole ka mammaulu ku Lamuru, pettalura sibaka Pak Bupati. Oh, pertandingan male tau ku Lamuru. Macco loppo pante natijo ko masiji, pangka hadiahna pole panitia. Selesai acara nabage-bageng ini pante panitia. Pak Bupati pante loppo tawana, palena tosi Bupati. Iya, petta camat Lamuru maloppo to pantena tawana. Pak KUA pante loppo to tawana. Iya biasa maccerama ko Lamuru, maloppo to tawaku. Takkissa matu ke masiji. Maloppo moga matu tawaku yarega nade. Tabe se, matu pi se witai. Ya, jamaah yang berbahagia. Baku dena maloppo carita baja ku Wajo. Jamaah. Makkeda si kampokku, beccu pakasi pantenna. Jamaah yang berbahagia. Ah, bukan itu masalah. Eloni medde, Pak Bupati, gilingi. Makkedena, wengkalinga ceramamu denre, masiri-siri ga seddi. Pa sedangkan gubernur mabbicara karanjeng, apalagi ya bupati mika. Loka wiccangang aleku panteng, ajudangi, magatti pi nakamenre kotoe. Kada-kadena magaga, Puang. Yang penting tenyudi suro, nappa ajudangi maga metona jana dita. Kabo Pak Bupati mabbicara panteng, enang kami ajudang. Tanya tu disuro, Puang, makkeda tania ya, makkeda kau amaki, Puang. Patta camat Lamuru, mega staf kantor kecamatan jokka mammaulu, de to napabbicara camatna. Iya, Pak KUA, mega penyuluh agama Islam, de to napabbicara Pak KUA. Iya, lo ke maccerama, engka ga ajudan ustaz e? Degaga ajudan ustaz e, sapirikku matinro koto, Pak, matekkoi kasi. Tetapi engngerangi sapirikku dui, engka to koro kasi matinro, daki mallu pe dega tawana. Camat. Daripada anukku si matu nellau, ya, lebih ya mellau. Nah, jadi iro kan ustaz dega ajudanna, terpaksa pante loppo tawaku ndi, iya mato kasi wiccangang aleku. Oh, iya tane, Pak, poe ke tello dah. Poe ke sokko nang ke to bukan naga. Jamaah yang berbahagia. Nadapi ceddena pintu e, nalelluka panitia. Ustaz, ustaz, aja naseng idi wiccangi pantetta. Jadi upalesso tongenni kasi, napugilingi makkeda kaga muaseng ndi. De memang kalinga caramaku denre, wattukku maccarama aga mujama. Sedangkan gubernur mabbicara karanjeng. Taja topa karanjengna. Iya de pantengnge, pasti mato wiccangang aleku, pa pantekku metto, pa morekka, makkeda de ustaz, mesti bobbaku mita ko kasi. Patitti to, ko tak tu nataro tane. Makkedaka, pakkita matammu, iya mutitti paceddi ba pante morekka. Pagendeka ka gare dua, wicawali, pajaka tu titti. Ah, jadi ko meccaka matu titti, pagenne dua. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wettu kasi di, ya, liwani wettu, liwani wettu. Jadi intinya, kesimpulannya, engka ceddi amalan, narekko tipigo iye amalangnge ku lino, apapun yang kita butuhkan pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyako mateki matu, badan kita dijamin akan utuh sampai menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di hari kebangkitan nanti, langsung dipasangkan mahkota di atas kepala kita. Lalu di tangan kiri kanannya dipasangkan gelang-gelang emas, di badannya dipasangkan jubah. Yang lebih dahsyatnya lagi, ketika orang tersebut yang melakukan amalan itu, ketika akan masuk surga, dipersilakan menggandeng tangan ayah dan ibunya. Apakah amalan itu? Ternyata amalan yang dahsyat pahalanya adalah mencintai Al-Quran. Jamaah yang berbahagia. Jadi, jadikan Al-Quran sebagai imam, maka insya Allah Al-Quran akan menuntun kita masuk ke dalam surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi, harapan saya, ko engka ana'ta minimal ceddi, dua atau tellu, minimal satu orang, pertama lalo di pondok tahfiz, pertama ikasi di pondok pesantren. Pako mateki matu, harapan kita salah satunya, dia akan bangkit tengah malam. Jokka majjenne, menghamparkan sajadah, berdiri di atas sajadah. Setelah itu, mendirikan salat minimal dua rakaat. Pura iyaro, dia bermunajat kepada Allah. Maddarari sembari meneteskan air mata. "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Karena anak adalah investasi orang tua, akan menjadi pahala yang terus-menerus akan mengalir kepada orang tuanya apabila pada saat kita hidup di dunia bisa kita bimbing mereka ke jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian, dan mari kita mengaminkan doa yang akan saya pimpin. Afdalu doa surah Al-Fatihah, sebaik-baik doa adalah surah Al-Fatihah. Ala hazihin niyah, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirnya, apapun yang telah saya sampaikan malam ini, jika itu ada benarnya, tentunya rahmat Allah untuk kita semua. Namun jika ada hilaf dan salah, semata-mata diakibatkan oleh kedangkalan ilmu pengetahuan yang saya miliki. Sebagai manusia biasa, saya pribadi, Abdul Hafid Mapatoba, sudah barang tentu tidak mungkin terlepas dari yang namanya kehilapan dan kesalahan. Rekko iya'na idi, sisalauka timu, nato siaddampeng-dampengeng, nato nrewe mengkalinga paseng tomatoa, rekko takkale mallebba sompe'mu, makkanre toni gulimmu, monana uttu anging massulili makkasu-asu. Taroi maretto pallajaremmu, marunru maruttu sompe'mu, malebbiro kesabo ri tengnga dolangeng, namu melo soro guncini mappottanang, sangadinna tabbuttu pi rupammu ri wirinna bitarae. Terima kasih, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.